Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukru lillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya wa rasulah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin, muslimat yang dirahmati Allah sekalian, didoakan mudah-mudahan Allah sentiasa memberkati, melindungi, dan membimbing kita ke jalan yang diridainya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah pagi hari ini kita diberi kesempatan olehnya untuk menyambung kajian kita berkaitan dengan tajuk arti kehidupan. Atau saya sebenarnya lebih menggunakan istilah haqiqatul hayatid dunya. Hakikat kehidupan di dunia. Secara umum tentu kita telah memahami sekaligus meyakini bahwa al-hayatu dunya itu lain tidak semata-mata hanyalah kesenangan yang memperdayakan. Ulangi. Al-hayatu dunya, hakikat al-hayatu dunya lain tidak semata-mata hanyalah ianya kesenangan, sesuatu yang menarik, tetapi memperdayakan. Ada kemampuan, ada potensial menipu dan memperdayakan mereka yang tidak kuat, tidak sabar, tidak tahan salah menilainya. Ini kenyataan yang tegas daripada Allah sendiri. Wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Al-Imran 185 itu namanya jumlah mahsurah, itu namanya jumlah maqsurah, itu namanya jumlah makhsusah.
bermula dengan nafi dan tidaklah, kemudian diikuti dengan istisna illa. Yang terjemahannya yang paling tepat ialah dan tidaklah, tiadalah al-hayatu dunya itu melainkan semata-mata hanyalah ianya mata al-ghurur. Itu saya yakin semua kita telah faham dan wajib kita yakini untuk kita jadikan panduan bagi kita menjalani kehidupan di sini dan kini. Hanya seperkara yang saya ingatkan, jangan sampai kita salah faham dalam memahami makna al-hayatud dunya. Lebih-lebih lagi, makna sebenar pada kalimat ad-dunya. Saya harap jangan salah memahaminya. Karena biasanya orang memahami ad-dunya itu merujuk kepada benda, bukan. Dunia merujuk kepada harta, dunia merujuk kepada jawatan, kedudukan, rumah, kenderaan, pakaian, bukan. Wang ringgit. Itu tidak disebut ad-dunya. Ad-dunya Quran bukan merujuk pada itu. Itu merujuk pada mal namanya. Dunya yakni isim sifat. Seperti al-husna. Kan isim sifat itu. Isim sifat mu'annasah. Al-bu'da. Al-yumna. Al-yusra. Al-kubra, as-sughra, itu kan bukan benda, itu sifat. Sehingga al-hayatu ad-dunya, makna kehidupan. Al-hayat itu kehidupan. Kehidupan yang mana? Sebab ada macam-macam kehidupan. Kehidupan yang ad-dunya. Dunia itu maknanya yang rendah, yang sekarang, yang di sini, itulah ad-dunya. Jadi bukan merujuk kepada benda. Tapi itulah, karena barangkali sudah terlanjur daripada dulu kita memahami ad-dunya itu benda, sehingga orang bekerja pun jadi kata, oh dia asyik cari dunia. Itu sebetulnya salah. Bukan salah sikit, salah besar. Awak ni cari dunia je, siang, malam, pagi, petang. Apa yang awak cari? Ialah asyik kerja je. Wah, bila mati tak dibawa dunia itu. Inilah silap yang besar sekali. Dunia bukan benda. Dunia itu sifat. So itu, bagaimana yang saya telah jelaskan pada siri-siri lepas, saya memilih makna bagi al-hayatu dunya, yakni gaya hidup. Al-hayatu dunya itu merujuk pada gaya hidup yang berorientasikan kekinian dan kedisinian. Jadi gaya hidup kita yang orientasinya apa? Kekinian dan kedisinian. Di sini dan sekarang oriented. Kalau ingin senang pun hanya untuk orientasinya hanya di sini. Yang penting senang di sini. Di sana tak tahu lagi, tak penting. Kalau takut susah di sini. Sehingga macam mana cara mengelakkan diri daripada mengalami kesusahan di sini. Walaupun dengan cara yang akan menyebabkan ia susah di sana. Baginya tak penting. Jadi di sini dianggap satu hakikat. Apa saja mesti dilakukan untuk mendapatkan kesenangan di sini, mengelak daripada kesusahan yang di sini dan kini.
Jadi hadirat itu letaknya dalam diri kita. Bagaimana kita memandang nikmat Allah yang banyak ini. Bila harta benda hanya digunakan untuk gaya hidup yang orientasinya di sini dan kini, itulah dunia. Bukan bendanya, bukan keretanya, bukan rumahnya. Itu yang Allah kata mata'ul hurur. Walaupun tak dinafikan. Harta benda yang banyak, kemewahan hidup yang melimpah-limpah, seringkali seseorang terperdaya dalam menilai kehidupan dan tujuan hidupnya. Itu betul. Ya, sekalian, mari kita teruskan sedikit kajian kita kaitan dengan Hakikatul Hayatud Dunya. Kita masih bicara ayat-ayat yang ada dalam muka surat 35 bab yang keempat. Ya. Coba lihat bukunya. Kita masih akan bicarakan ayat-ayat yang tercantum pada bab keempat muka surat 35. Dan hari ini kita akan pelajari ayat yang keempat, kita gabungkan dengan ayat kelima sekali. Ayat keempat dan ayat kelima kita sekaligus. Karena ini ada kaitan dua ayat ini. Kalau boleh diberi tajuk, ayat yang keempat dan kelima ini, ayat yang keempat itu keduanya cerita tentang kematian. Okey. Keduanya cerita tentang kematian. Ayat yang keempat cerita tentang kematian yang husnul khotimah. Sementara ayat yang kelima cerita tentang kematian yang su'ul khotimah. Satu husnul khotimah, yang satunya lagi su'ul khotimah. Jadi kita bicarakan saja, bincangnya serentak kedua-dua ayat ini. Jadi penjelasannya nanti kita coba sampaikan mengambil kira kedua-dua ayat ini. Coba lihat bukunya. Saya bacakan dulu ayatnya. Ayat 4. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Alladzina tatawaffahumul malaikatu tayyibin. Yaquluna salamun alaikum udkhulul jannata bima kuntum ta'malun. Yakni orang-orang yang ketika malaikat mematikan mereka dalam keadaan baik. Mati dalam keadaan baik. Mereka, yakni malaikat, berkata, mengucapkan kepada mereka, salamun alaikum. Salamun alaikum. Udkhulul jannah, masuklah kamu ke dalam surga, bima kuntum ta'malun, disebab apa yang kamu amalkan. Ini ayat 4, cerita orang yang mendapatkan husnul khotimah. Ayat yang kelima, walau tara yatawaffal ladzina kafarul malaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum wa dhuqu adzabal hariq. Dan jikalau engkau Muhammad dapat melihat ketika malaikat mematikan orang-orang kafir,
mencabut nyawa mereka. Malaikat yang mencabut nyawa orang kafir matikan itu yadribun, mereka memukul, terus memukul. Ini fi'il mudhari' berterusan. Terus memukul wajah-wajah mereka dan belakang-belakang mereka. Orang-orang kafir atau orang-orang yang matinya su'ul khotimah, ketika dalam proses kematiannya pun sudah disiksa dan tersiksa. Karena malaikat yang ditugaskan untuk mencabut nyawa mereka bukan sekadar memisahkan nyawa, mengeluarkan nyawa dan jiwa dari tubuh mereka, tapi malaikat sambil memukul-mukul, menumbuk muka dan belakang mereka. Ini azab fisikal mereka. Tak cukup itu, jiwa mereka pun tersiksa. Karena malaikat sambil mengatakan, "Dhuku adzabal hariq." Rasa oleh kamu siksaan yang membakar. Ini nasib, ini keadaan mereka yang meninggal dalam keadaan su'ul khatimah. Jelas ya, dua ayat ini cerita tentang cara atau keadaan seseorang ketika mati. Hanya ada dua saja. Kalau bukan husnul khatimah, ya su'ul khatimah. Baik, sekarang mari kita kaji ya, ini. Pertama yang ingin saya sampaikan jemaah sekalian, yakni tentang pelaku yang melakukan tugasan untuk mematikan, mencabut nyawa manusia ini siapa? Karena di Al-Quran ada 3 ayat Al-Quran yang sepintas lalu seakan-akan berbeza antara satu dengan yang lain. Saling bercanggah. Sebenarnya siapa yang mematikan manusia ketika tiba ajalnya ini? Contoh dalam ayat ini, surah An-Nahl ayat 32 yang ada dalam buku ini, yang ditugaskan untuk mencabut nyawa ini malaikat. Jamak itu, bukan seorang. Malaikat itu jamak. Mufradnya malakun. Betul ke? Yang pencabut nyawa manusia ini ramai. Malaikat yang ramai, bukan seorang. Tapi bukankah kita diajar seorang, lalu beri nama pula, kita diberitahu namanya Israel. Walaupun dalam Al-Quran dan hadis Nabi tak ada kalimat Israel. Ya ke, betul ke ramai yang ditugas oleh Allah untuk menyabutnya seorang? Ini ayat 32 surah An-Nahl. Tetapi bila kita melihat pada surah As-Sajadah, coba jamaah buka surah As-Sajadah ayat 11. Alif Lam Mim Sajadah tu ya. Alif Lam Mim Tanzil Kitabi Raiba Fihi Rabbil Alamin. Dalam ayat 11 Allah berfirman, "Kul Muhammad, katakan, beritahu kepada seluruh umatmu, yatawaffakum malakul maut." Yang akan mematikan kamu nanti, yang akan mencabut nyawamu, jiwamu, maksudnya nyawa dan jauh daripada Tuhan kamu itu malakul maut. Seorang di sini. Malakul maut seorang. Yakni malaikat yang ditugas oleh Allah mencabut nyawa. Seorang. Alladzi, mafrad tu.
Alladhi kan mufrad. Kalau jamak kan alladina. Macam di atas tadi surah An-Nahl tadi, tayyib apa namanya? Yaqulun, jamak. Yaqulun. Jamak tu. Ini alladhi, seorang. Yang wukila bikum, diwakilkan oleh Allah atau dilantik oleh sebagai wakil kamu. Tumma kemudian ila rabbikum, pada Tuhan kamu, turjaun, kamu dikembalikan. Ada dua ayat, dari segi saya nampaknya sudah bercanggah. An-Nahl 32 kata yang mematikan itu ramai malaikat, bukan seorang. Surah As-Sajdah ayat 11, seorang pula yang mematikan kita nanti. Malakul maut. Dan di dalam surah Az-Zumar, tengok. Surah Az-Zumar ayat 42. Coba lihat surah Az-Zumar ayat 42. Ini sebagai pengetahuan dahulu ya Mas sekalian ya. Kita belum masuk pada tajuknya tentang arti kehidupan. Tapi saya ingin tambahkan untuk menambah pengetahuan. Dalam surah Az-Zumar ayat 42, di sana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Allah adalah yang mematikan jiwa-jiwa yang hidup ini ketika matinya. Ini pelakunya Allah. Wallati lam tamut fi manamiha. Dan juga jiwa-jiwa yang belum tiba masa matinya semasa tidurnya. Fayumsikul lati qada 'alaihal maut. Lalu dia Allah menahan jiwa yang ia telah tetapkan atasnya kematiannya sehingga tidur terus mati. Tak dilepaskan balik. Wa yursil ukhra ila ajalin musamma, dan dia Allah melepaskan yang lain. Jiwa yang belum tiba ajalnya dilepaskan balik, orang tidur belum kemudian jaga semula hingga tempoh yang ditetapkan. Inna fi dzalika la ayatil liqaumi yatafakkarun. Sesungguhnya pada itu semua sungguh ayat-ayat bukti kekuasaan Allah bagi kaum yang mau berfikir. Baik, saya ulangi masalahnya. Di dalam 3 ayat ini nampak macam ada ta'arud. Ya, percanggahan lah. Sepintas lalu macam ada percanggahan. Macam tak konsisten maklumat yang Allah berikan. Macam tak konsisten. Ini konsisten lah. An-Nahl 32, Allah beritahu kita yang mematikan manusia itu, kita itu, malaikat banyak. Bukan seorang. As-Sajdah 11, yang mematikan kita itu seorang malaikat, malakul maut. Tak lain kan? Az-Zumar 42, tak, yang mematikan itu Allah sendiri. Coba macam mana kita nak memahami ayat ini yang seakan-akan bercanggah ini. Pertama, bila kita membaca ayat seperti jamaah sekalian, yang wajib kita renungkan, camkan yakni, katakan saja pada diri kita, yakinkan saja pada diri kita, tidak mungkin ada percanggahan di dalam Al-Quran. Itu pertama. Katakan saja, tidak mungkin ada percanggahan, pertentangan di dalam Al-Quran antara satu ayat ini dengan ayat yang lain. Pertama, kita katakan begitu, kita yakinkan begitu kepada diri kita masing-masing. Adapun apabila kita belum dapat melihat tiadanya percanggahan,
Sedangkan apa yang kita lihat macam ada percanggahan, itu cerita kedua. Tapi kita hendaklah yakin dahulu, tidak mungkin ada percanggahan. Ini kata malaikat-malaikat ramai yang mematikan. Malaikat ramai. Ini hanya seorang malaikat. Ini ayat ini kata Allah. Yakin kita. Tak ada percanggahan. Walaupun kita belum dapat memberi jawapan. Kenapa saya kata begitu? Karena Allah sendiri yang menyuruh kita kata begitu. Allah di dalam ayat yang lain, dalam surah An-Nisa umpamanya, dalam surah An-Nisa Allah berfirman, "Afala yatadabbarunal Qur'an?" Tidakkah mereka itu tadabbur Al-Qur'an? Sebab kalau mereka ini sudah betul-betul tadabbur dengan bersungguh-sungguh, walau kana min indi ghairillah, kalaulah Quran ini datangnya bukan daripada Allah. Katakanlah karangan siapa macam tu, karangan Muhammad ke, rekaan Jibril ke. Kalaulah Quran ini bukan daripada Allah, la wajadu fihi ikhtilafan katsira. Pasti mereka yang tadabbur, yang sudah tadabbur, akan mendapati, akan menjumpai dan menemui banyak ikhtilaf. Ini bercanggah, ini bercanggah, ini bercanggah. Jadi bila kita nampak ayat-ayat itu macam bercanggah satu yang lain, yang hakikatnya tidak bercanggah, kenapa kita tidak nampak ia tidak bercanggah? Sedangkan nampaknya macam bercanggah. Kalau ikut surah An-Nisa ayat berapa ya? 82 kalau saya tidak salah. Ini karena kita belum tadabbur dengan bersungguh-sungguh. Bermakna yang boleh menghilangkan kekeliruan kita, yang boleh menghilangkan anggapan kita bahawa dalam Al-Quran ini ada percanggahan antara satu ayat dengan ayat lain, kerana kita belum tadabbur bersungguh-sungguh. Sebab kalau sudah tadabbur bersungguh-sungguh, kata Allah, kamu tak akan temukan adanya ta'arud antara satu ayat dengan ayat lain. Faham ya maksudnya? Nah, apa maksud ayat ini yang ketiga-tiga memberi maklumat berbeza ini? Sekejap kata malaikat-malaikat, ramai malaikat dimatikan. Sekejap hanya seorang. Sekejap Allah. Jemaah sekalian, sebetulnya Allah Subhanahu Wa Taala nak memberitahu kita. Disandarkannya kematian seseorang itu kepada Allah. Allah kata Allahu, Allah aku yang mereka. Kan itu di dalam surah Az-Zumar itu. Disandarkannya kematian seseorang kepada zat Allah Subhanahu Wa Taala. Ya bi'tibari anna ahadan la yamutu ila bimasyiatihi. Allah nak memberitahu kepada kita satu hakikat bahwasanya tidak mungkin seseorang itu mati, tidak mungkin seseorang itu mati kecuali kerana kehendaknya. Itu yang Allah nak beritahukan kenapa Allah nisbahkan kematian itu dia pelakunya. Ini kerana tidak mungkin seseorang itu mati atau benda yang hidup itu mati illa bimasyiatihi tabaraka wa ta'ala. Ya. Bukan kehendak malaikat yang mencabutnya, bukan kehendak kita, bukan pasal itu, berarti masyiah Allah. Nah, itu menunjukkan kekuasaan dia, keesaannya. Adapun ayat yang ke-11 surah As-Sajdah yang menyatakan bahawa yang mematikan kita itu malakul maut, seorang malaikat. Dinisbahkan, disandarkannya kematian kepada seorang malakul maut. Apa maksudnya? Ya bi'tibari huwal ma'mur biqabdil arwah. Ini kan menunjukkan bahawa malakul maut lah yang diperintah oleh Allah untuk melakukan kehendak Allah itu.
Jadi disebut malakul maut yang mematikan kita, memberi maksud malakul maut lah yang disuruh oleh Allah, yang mendapat arahan dan suruhan daripada Allah. Dia yang melakukan apa yang Allah kehendaki. Malakul maut. Seorang. Habis kenapa di dalam surah An-Nahl 32 bukan seorang malaikat tapi malaikat-malaikat? Ramai pula. Nah, disandarkannya proses kematian pada malaikat yang jumlahnya tak terkira itu bermaksud apa? Bi'tibarihim a'wanan lahu. Rupa-rupanya Allah memberitahukan satu hakikat. Malakul maut yang ditugas oleh Allah untuk melaksanakan kehendaknya mencabut nyawa manusia itu, rupanya ada pembantu-pembantu. Ada penolong-penolong. Dari kalangan malaikat juga. Nah, malaikat-malaikat yang menolong malakul maut itulah jumlahnya tidak seorang. Bukan 2 orang. Allah saya maha mengetahui. Sehingga ada yang memahami begini. Ketika seseorang itu dalam proses kematiannya, katalah orang sakit, makin teruk, makin kritikal, makin parah, makin serius. Yang menunggu, dokter menunggu sudah mulai, nampak graf di layar TV itu sudah nampak dah. Kaki sudah mulai sejuk. Deria rasa. Itu sudah tidak berfungsi pada kulit kakinya. Kaki dah tak rasa apa-apa. Naik ke atas. Sikit-sikit. Mungkin deria rasa lidahnya sudah kurang. Sikit-sikit tarik. Sampai ke perut. Wah, nampaknya bawah sudah tidak berfungsi. Tak ada kehidupan di kakinya. Naik ke atas. Matanya sudah tidak mampu melihat. Sikit sudah ditarik sikit-sikit. Sehingga di dalam surah Al-Waqiah balaghatil hulqum. Falaula idza balaghatil hulqum. Kalaulah kamu ni ada kuasa, kemampuan, kenapa kamu tak tahan saja ketika nyawa kamu sampai hulqum? Ya, bolehlah diistilahkan hulqum di situ maknanya pintu keluar terakhir untuk nyawa keluar. Pintu terakhir untuk nyawa terlepas. Nah, bila nyawa sudah berada di situ jamaah sekalian, malakul maut lah yang mengambil peranan dan tugas. Ini keterangan penjelasan yang mudah ya. Malakul maut, ada pun malaikat-malaikat pembantu tadi, itulah istilahnya mengarak, menggiring nyawa dari seluruh badan di sikit-sikit. Nyawa ini kan kehidupan jamaah sekalian ya. Ingat ya, dalam diri kita ini, di mana ada sel masih hidup, kehidupan itu jamaah sekalian bermula daripada sel. Ingat, kehidupan kita ini bermula daripada sel, karena sel itu hidup. Sel itu hidup. Kalau sel katalah dibagi lagi, pecerai lagi jadi molekul, dah tak hidup lagi lah. Dipecah lagi jadi atom, tak hidup lah. Kehidupan bermula daripada sel. Dalam tubuh kita ini bertrilion sel. Selagi tempat itu ada sel yang masih hidup, mana di situ masih ada nyawa. Karena nyawa itu energi kehidupan. Dikubur sikit, sel-sel yang ada di tulang kaki, kulit kaki, daging kaki, semua dah mati. Ya, mati. Makai kata lagi. Sekarang kehidupan, energi kehidupan di bawah nyawa itu sekarang sudah berada di pintu keluar untuk berpisah daripada tubuh badan. Bila sudah berada pintu keluar, malakul maut lah yang mengambil tugas tersebut. Quran kata halqum. Ada kajian moden, katanya ada Swiss di sini di batang otak kita.
Kan antara otak kepala kita dengan tulang belakang tu, ya ni, sambung. Ada batang otak, kajian moden, di situ kata ada main switch dia, bahasa mudahnya. Ada main switch. On off-nya ada di situ. Macam switch lampu. Kalau on, hidup lampu itu. Off, matilah. Di situ tu. Dan erat sekali hubungannya dengan saraf mata. Patut bila orang mati, mata terbeliak. Nabi ditanya, kenapa orang meninggal mata terbuka? Ya, apabila nyawa keluar, pandangan mata mengikutinya. Begitu mata mengikuti terbuka, nyawa sudah keluar, mata tak boleh tutup. Karena yang boleh menggerakkan anggota tubuh, sel dalam itu, nyawa sudah tidak ada. Bila terbuka, tak boleh tutup, tak boleh buka. InsyaAllah. Tak apalah, itu perbezaan cara memahami di mana tempat terakhir, pintu terakhir. Tempat di mana nyawa akan keluar. Itu ada perbezaan. Kalau dalam Quran panggil hulkum halkum itu apa? Dalam dia moden pun memahaminya agak berbeza. Yang pasti yang saya sampaikan, bila nyawa sudah berada pintu terakhir untuk keluar, malakul maut mengambil tugasan. Sama ada menarik, mencabutnya dengan sangat kuat, ataupun perlahan. Jadi dalam ayat 3 ini tidak ada ta'arud. Tak ada percanggahan. Az-Zumar 42 disebabkan pada Allah sebagai pelakunya karena dia yang hakiki. Tidak ada kehidupan mati tanpa kehendaknya. Dalam surah Az-Sajdah ayat 11 disebabkan pada malakul maut karena dialah malaikat yang ditugas oleh Allah untuk melaksanakan kehendak Allah. An-Nahl 32 yang sedang kita pelajari ini dinisbahkan kematian pada malaikat. Jumlahnya ramai. Oh, rupanya ya a'wanul malakil maut. Itu pembantu malaikat. Jadi malaikat ini ada pembantu. Malaikat yang membantunya. Bukan yang mencabut nyawa keluar terakhir, tapi yang saya mengumpulkan sikit-sikit hingga dari hujung kaki yang akhirnya berhenti di halkum dalam surah Al-Waqi'ah itu. Menunggu untuk keluar. Itu perbezaannya jam sekian ya. Baik. Di dalam ketiga-tiga ayat tadi, An-Nahl 32, Sajadah 11, Az-Zumar 42, Allah gunakan kalimah tawaffa. Ya tawaffa. Atau maknanya wafat. Allah gunakan istilah wafat. Tapi pelakunya pula disebut malakul maut. Bukan malakul wafat. Allah sebut wafat. Malaikat juga namanya malakul maut. Demikian juga dalam ayat 42 surah Az-Zumar, Allah sebut walati lam tamut. Mata itu maut. Lalu apa beza antara wafat dan maut? Dalam bahasa kita, terjemahan wafat mati, maut pun mati. Kan begitu, sama aja. Wafat mati ya. Mati, maut pun mati. Hanya mungkin kita membezakannya dalam penggunaannya. Kalau orang biasa, rakyat biasa, matilah. Atau oh dia dah mati dah. Minggu lepas mati. Kalau agak sedikit tinggi, taraf sosialnya, ya dia wafatlah. Bukan mati, dia sudah wafat. Lagi tinggi, dia mangkat. Itu bahasa kita. Jadi hanya berbeza di penggunaannya dinisbahkan pada siapa yang mengalaminya. Tapi Quran tidak begitu. Wafat dengan maut memang, walaupun kedua merujuk kepada hilangnya nyawa dari tubuh badan, tetapi ia mempunyai makna yang
tak sama. Yang berbeza. Maut itu jamaah sekalian diartikan, difahami sebagai khuruju ruhil kain al-hayyi. Maut itu difahami sebagai keluarnya atau berpisahnya nyawa dan jiwa dari makhluk hidup. Sama ada makhluk hidup itu manusia, atau hayawan, atau tumbuh-tumbuhan. Bila tenaga yang memberi kita hidup, kalau kita namanya nyawa lah, sehingga kehidupan kita ni hayawaniah. Tumbuh-tumbuhan, hidup juga. Tapi hidupnya yakni hayatun nabatiyah. Bila tenaga yang memberikan sesuatu jadi hidup itu ditarik keluar oleh Allah, dipisahkannya, terkeluarnya, berpisahnya tenaga yang memberi hidup, kuasa memberi hidup yang kita panggil nyawa itu, itulah namanya mati. Maut namanya. Adapun wafat, yang juga kita artikan mati, apa pengertiannya? Tawakkufu kamilil wadhaif wal a'dha fil jismil insan bisyaklin mu'aqqad au daim. Wafat itu difahami sebagai berhentinya fungsi, peranan, tugasan anggota tubuh badan kita. Sama ada berhentinya itu sementara atau kekal. Itu dipanggil wafat. Sebab itu orang tidur, Allah kata dalam surah Az-Zumar 41:2 itu, wafat. Yatawaffal anfusu hina mautiyah wallati lam tamut fi manamiha. Kenapa? Karena bila kita tidur, fungsi anggota tubuh kita, ya mas sekalian, peranan dia cuti. Mata tak boleh melihat. Tangan tak lagi berfungsi seperti bila kita jaga. Fikiran berhenti bekerja, tak boleh memikirkan itu, ini. Namanya tidur. Berhenti. Nah, berhentinya peranan dan fungsi anggota tubuh, termasuk akal kita, dirasa kita, kemampuan kita bercakap, itu namanya wafat. Sama ada berhentinya itu bersifat sementara, contohnya semasa tidur, sementara bila dah jaga, fungsi balik. Tangan boleh gerak, mata boleh melihat, boleh menghidup, boleh. Ataupun berhenti secara kekal. Contoh mati. Bila orang sudah maut, mati, anggota tubuh badan berhenti berfungsi. Tidak mampu lagi melaksanakan peranan dan fungsinya. Itu salah satu beza makna wafat dan maut. Ada perbezaan yang lain, macam maut yaqa'u marratan wahidan. Maut yang kita ada kemarin itu berlaku sekali saja. Sekali, tak akan dua kali. Maksud sekali ini, bila nyawa kita nanti sudah keluar, ya sudahlah. Tak boleh masuk lagi, hidup, mati. Hidup lagi, mati lagi. Itu sunnatullahnya secara umum. Wahia bi khurujir ruh dunal auda. Yakni keluarnya roh tanpa masuk semula. Adapun wafat itu lebih umum daripada maut. Karena wafat tadi dalam ayat yang ke 342 surah Zumar tadi juga digunakan pakai istilah wafat itu digunakan pakai adalah untuk tidur. Tidur itu dipanggil wafat juga.
Bila orang dah tak ada nyawa masuk dalam kubur pun dipanggil wafat juga. Bermakna wafat lebih umum istilah ini daripada maut. Sebab ada al-wafatus sughra, namanya kematian. Ada al-wafatul kubra, makna mati betul ya. Mati betul. Jadi mati, tidur itu jamasan itu mati sebenarnya. Saudara kembar kematian itu tidur itulah. Jadi itu kalau kita faham betul apa maklumat Al-Quran, apalagi kalau kita pelajari doa yang Nabi baca, zikir yang Nabi baca, semasa setiap kali Nabi nak tidur. Allahu Akbar. Benar-benar mengajar kita. Hendaklah setiap kali kita nak tidur itu, hendaklah kita sentiasa bersedia untuk tidak bangun. Gitulah. Bersedia untuk tidak jaga. Sebab tidur itu saudara mati. Sehingga segala-galanya mesti kita bereskan terlebih dahulu. Ini sudah beres, sudah perintah. Ibaratnya beginilah kalau dalam bahasa yang lebih tepat. Semua kewajipan sudah dibuat, sudah. Semua larangan sudah ditinggal, sudah. Dosa sudah dipohonkan ampun, sudah tobat, sudah. Seakan sudah tidak ada lagi perkara yang sepatutnya dibuat tapi belum buat. Tidak ada perkara yang sudah ditinggal, belum tinggal. Sudah selesai hablum minallah, sudah selesai. Sudah selesai hablum minallah, sudah selesai. Barulah nak tidur. Sebab ini dia adalah mati kecil. Dan ramai orang yang tidur terus mati. Bak kata kita dipanggil oleh Allah besoklah, kan kita sudah sepatutnya sudah tidak boleh lagi meninggalkan masalah. Kalau ada dosa, sudah mohon ampun. Jika ada perintah, sudah dibuatnya. Macam nak mati. Jadi kalau begitu, Masya Allah, kita ini dilatih oleh Allah. Dilatih untuk maut betul-betul tiap malam tuh. Saya tuh janganlah tinggalkan zikir sebelum tidur sesuai yang diajak oleh Nabi. Bukan hanya sekadar doa. Ini mustahab. Karena ia adalah al-wafatul mu'aqqad atau al-mautus sugro. Dan itulah kematian. Cukup. Berhenti. Di samping itu jamaah sekalian, ada juga persamaannya. Kena wafat, kena berhenti tadi. Kan wafat bukan berhentinya. Dengan sebab wafat, sama ada wafat itu merujuk kepada tidur, atau wafat itu merujuk kepada kematian, berhenti sudah. Catatan, kolam, pen Allah, berhenti. Malaikat pencatat amalan kita. Bahasa kita, Allah arahkan. Malaikat, sudah rehat, cuti. Tak payah rekodkan. Apa je yang dilakukan oleh hamba-Ku yang di dunia tak payah ditulis. Hamba-Ku masa tidur menghatamkan surah Al-Baqarah. Daripada alif lam mim fang surah al-qaumil kafirin. Jangan ditulis sebagai amal baik, tak payah. Hamba-Ku ni sedang tidur. Kata yang bukan-bukan, cakap mencarut, kutuk orang, maka orang tak payah ditulis sebagai dosa. Kolam berhenti. Tak berfungsi lagi. Iaitu orang yang sedang tidur itu perbuatannya tidak dikira. Tidak dihisap. Karena kalau berhenti, itu wafat. Demikian juga bila orang sudah meninggal. Catatan dah tak berjalan lagi. Nah, itu persamaannya. Itu persamaannya. Kewajipan beramal. Apa amalan
yang wajib dilakukan oleh seseorang semasa tidur? Tidak ada. Apakah perintah, apakah larangan yang mesti ditinggalkan oleh seseorang ketika tidur? Bukan sebelum, kalau sebelum tidur tu mana masih jaga lah. Kalau kita masih jaga, kaulah masih jalan. Yang bila yang kita ucapkan baik, ya direkodkan. Bila kita buat tak baik, direkodkan. Tapi bila dah tidur, coba apa larangan Allah yang mesti kita tinggalkan semasa kita tidur? Tak ada. Nabi telah memberitahu kita, ya mas sekalian, Rifal qolamu antalatin. Kolam catatan malaikat itu diangkat, tidak berjalan terhadap 3 jenis manusia ini. Anis sobi atau yahtalima, dia berbaby sehingga ia balik, tak ada rekod. Anis naim atau istighidha, daripada orang tidur hingga ia jaga, tak ada rekod. Wani majnun hatta yafiq, daripada orang gila sehingga dia apa? Waras semula, sehingga ia sehat semula. Ya, semula. Itulah wafat, itulah maut. Jadi hakikatnya kematian itu, ya masalah, tasrihun wa inhaun liwadhifatil hayati dunya. Kematian yang adalah lawan daripada kehidupan ini, hakikatnya yakni tasrihun, pelepasan diri kita. Wa inhaun, dan pengakhiran, penamat bagi kita. Penamat bagi apa? Liwadhifatil hayati dunia. Penamat bagi kita dalam melaksanakan kewajiban-kewajiban kehidupan. Tak ada lagi kewajiban yang kita. Itu kematian. Tak ada lagi kewajiban yang mesti dibuat. Tak ada lagi larangan mesti ditinggal. Bebas. Tasrih. Wa tabdilun wa huwa tabdilu makan wa tahwil wujud. Kematian hakikatnya juga perpindahan, pertukaran tempat. Pertukaran tempat kita berada. Asalnya di sini, tempat lain. Asalnya di alam yang nyata, alam barzah. Pindah tempat. Wa tahwili wujudin, dan juga perubahan keberadaan kita, kewujudan kita. Minta maaf, di sini wujud kita seperti ini. Muka kita seperti ini, tangan kita seperti ini, hidung kita seperti ini. Kulit kita seperti ini. Baru saya kita masuk alam barzah. Belum lagi di akhirat. Kewujudan kita sudah berubah. Minta maaf, sekali lagi minta maaf. Jangan kita fikir orang yang bahasa muda aja, misalnya bahasa anak muda, ya minta maaf bahasa. Saya guna bahasa anak muda yang mudah dipahami. Tapi sekali minta maaf kalau kurang sopan. Jangan kita fikir orang semua hidup di dunia ini punya paras muka yang aduhai, punya body yang aduhai, menawan, cantik, rupawan. Pindah ke alam kubur, tetap rupawan, menawan, cantik. Belum tentu. Bergantung amalnya. Bagaimana rupa bentuk manusia bila sudah tidak di sini, bermula pada alam kubur hingga akhirat, ditentukan oleh amal perbuatannya. Ya.
oleh amal perbuatannya. Di sini mungkin gah, terpandang, mulia, dihormati, bahkan disembah oleh orang. Contohnya Fir'aun kan disembah oleh rakyatnya. Karena dia sendiri mendapat Tuhan. Apa yang tidak ada dalam diri Fir'aun? Apa yang tidak dimiliki oleh Namrus? Segala-galanya ada. Di sini kewujudannya benar-benar menjadi tumpuan rakyatnya. Ketika ia pindah ke alam barzah, apakah masih seperti itu kewujudannya? Tidak. Tidak sama sekali ya Mas. Rupa pun sudah berubah, keadaan pun berubah, suasana apa yang dialami berubah sama sekali. Apa yang mengubah itu? Kematian. Sebaliknya, walaupun di sini mungkin dianggap hina, ya dianggap hanya alahai. Dianggap orang pun hanya alahai orang itu. Tak ada yang nak dibanggakan lah kata orang. Apa dibanggakan? Penampilan macam itu. Fizikal pun hanya macam itu. Tapi bila amalnya soleh, budi pekertinya luhur, imannya mantap, Islamnya kuat. Minta maaf sekali minta maaf. Walaupun di dunia mungkin tak ada orang tertarik. Tak ada yang tertarik. Kan memang tak ada yang menarik. Pindah ke alam barzah. Dia akan mengalami tahwilul wujud. Pergantian, perubahan kewujudannya. Tolong baca nanti kisah sahabat yang bernama Julaibib ya. Kisah sahabat yang terkenal namanya Julaibib. Bagaimana bodinya, fizikalnya macam mana, tolong dibaca. Menarik atau tak menarik Julaibib. Dia meninggal sebagai orang syahid. Adakah Julaibib di alam barzah sana? Dan nanti di akhirat? Masih seperti itu kewujudannya? Sebagai orang yang langsung tidak menarik? Tentu tidak. Ingat, kematian mengubah segala-galanya. Alangkah bertuahnya semasa di dunia ini. Orang yang dihormati, orang yang disanjungi, orang yang dikasihi, orang yang dapat dicontohi, pindah ke alam barzah, masih juga statusnya jadi makhluk yang dihormati, disayangi, itu bertuah sekali. Di dunia hasanah, fil akhirati hasanah. Ingat, kematian itu seperti itu. Wa huwa da'watun ilal hayatil baqiyatil khalidah. Kematian adalah satu seruan kepada yang setiap yang hidup diseru untuk pindah ke alam baka, kekal abadi, bermula daripada alam barzah. Kama anna maji al-hayati ila dunya huwa bi khalqin wa bi takdirin ilahiyin. Sebagaimana kedatangannya dahulu ke dunia kerana penciptaan kehendak Allah, kerana takdir Allah, kadzalika dihabuha minad dunya. Demikian jugalah pergiannya meninggalkan dunia pun atas kehendak Allah, atas takdir Allah, dengan hikmah Allah, bihalqin wa takdirin wa hikmatin wa tadbirin ilahiyin. Jadi tak ada yang berbeza di sini. Kita datang sini 100% kehendak Allah, takdir Allah, hikmah Allah, tadbir Allah, kita pergi pun. Dari segitu sama. Hanya yang Allah ingatkan,
Kematian boleh mengubah keadaan seseorang semasa hidup dan selepas mati, kewujudan seseorang semasa hidup, semasa mati. Kematian adalah awal berlakunya perubahan itu. Jika orang ini mulai perubahan, orang yang ketika mati, saat mati ia husnul khotimah, maknanya ia akan mulai perubahan daripada yang kurang baik menjadi yang sangat baik. Daripada yang menderita menjadi sangat bahagia. Daripada yang hodoh menjadi yang sangat cantik. Daripada mungkin dihina oleh masyarakat sekelilingnya, menjadi makhluk yang sangat dimuliakan oleh para malaikat di sana. Itu bagi yang husnul khotimah. Adapun bagi yang su'ul khotimah pun mengubah keadaan dengan 180 degree. Dengan kematian akan mengubah keadaan orang itu daripada orang yang sangat dihormati, dimuliakan, dikagumi, ditakuti di sini. Bertukar menjadi makhluk yang dihinakan, dipukul, dipijak, dilempang oleh malaikat. Daripada makhluk yang di sini serba kecukupan. Karena Allah bagi macam-macam. Rumah besar, segala besar. Pindah ke alam barzah. Jadi makhluk yang sangat menderita dan sengsara. Ya. Berubah daripada ketika di sini makhluk yang sangat menarik dan menawan. Bila ia matinya su'ul khotimah. Berubah menjadi makhluk yang sangat hodoh dan menakutkan. Itu baru di alam barzah, itu mula. Di akhirat lagi dahsyat. Ingat, jamaah, kita pelajari dahulu ya. Orang terakhir keluar daripada neraka. Pernah baca hadisnya? Orang terakhir keluar dari neraka. Rupa apa tuh? Tak rupa apa-apa aja Mas Lian. Hanya rupa benda yang ya tak rupa apa-apa lah. Ingat, ketika Nabi Ibrahim oleh Allah di akhirat dipertemukan dengan ayah kandungnya. Di akhirat, Nabi Ibrahim ahli surga, ayah kandungnya kekal dalam neraka. Semasa hidup di dunia dahulu, Nabi Ibrahim pernah berdoa, walatuh zini. Yauma yub'atsun. Ya Allah, janganlah Engkau hinakan aku. Nanti kelak pada hari kebangkitan. Karena Ibrahim tahu ayahnya mati dalam kufur. Pasti di neraka. Tak mau. Ditemukan dengan ayah yang hina, tidak berupa lagi manusia. Wahlah ayah di dunia dahulu, orang yang sangat-sangat dihormati. Terkenal di kalangan kaumnya. Apa tidaknya? Dipakar, melukis, membuat patung. Allahu Akbar. Nabi Ayub pernah diasingkan oleh kaumnya. Betul? Ya. Luqman Al-Hakim. Masya Allah, dalam kisah sirah. Tubuh body Luqman ini sebenarnya tidak menawan. Ya, mas sekalian. Ya, dari segi body lah, tak menawan. Dalam sirah nyatakan orangnya hitam. Minta maaf, rendah. Bibirnya tebal, atas bawah semua tebal. Tapak kakinya lebar. Memang tak menawan leh. Kalau dalam bahasa mudanya, memang tak akan ada lah orang yang mengambilnya sebagai duta produk. Tapi tengok Luqman Al-Hakim. Namanya oleh Allah diabadikan menjadi salah satu nama surah Al-Quran. Wasiat, nasihatnya pada putranya diabadikan oleh Al-Quran. Keadaan, hidup, rupa, paras, nasib yang akan dialami oleh Luqman Al-Hakim berubah 180 degree. Dia akan mulai perubahan yang ada itu
kena mati dahulu. Jadi mati itu sama kan nikmat bagi orang yang husnul khotimah dan awal azab yang abadi bagi orang yang su'ul khotimah. Sedangkan su'ul khotimah atau husnul khotimah itu bergantung kepada usaha perjalanan hidup yang dipilih oleh seseorang itu. Bila seseorang itu cuba menjalani kehidupan dengan Masya Allah, betul, bersungguh-sungguh, istiqamah, ya Allah bagilah dia husnul khotimah. Jadi jangan fikir husnul khotimah tu khotimah ini yakni pemberian Allah ambil kira usaha yang dilakukan oleh kita. Tak, itu ganjaran. Su'ul khotimah itu ganjaran akibat daripada asbab yang kita melakukannya. Akibat ya. Sebabnya kita. Kalau kita buat begini, dapat husnul khotimah. Bila kita buat ini, akibatnya su'ul khotimah. Jadi hidup ini hendaklah kita isi. Hendaklah kita beri erti. Dan hidup akan bererti, bermakna, jika hidup yang kita lakukan, kerja ini kita isikan dengan perbuatan-perbuatan yang membolehkan kita berakhir dengan husnul khotimah. Siapapun kita. Mau miskin, mau kaya, mau susah, mau senang, dapat kerja, buang kerja, laki atau perempuan, hitam atau putih, tak ada masalah. Yang penting, amalan itu membolehkan kita dapat husnul khotimah nanti. Kenapa saya katakan itu akibat? Kenapa su'ul khotimah dan husnul khotimah itu hanya akibat? Sebabnya yakni di tangan kita. Bergantung pilihan kita. Coba jemaah lihat surah Fussilat ayat 30. Coba lihat. Fussilat 30. Surah Fussilat ayat 30. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu 'alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Fussilat 30. Yang bermaksud innalladzina, sesungguhnya orang-orang yang qalu, mereka berkata, mereka mengucapkan, di sini lebih bermaksud berkeyakinan. Artinya bukan hanya ucapan keluar mulut, tapi yang diucapkan itu yakni apa yang diyakini dalam hati. Itulah. Lalu diterjemahkan melalui amalan. Nah, itu maksudnya. Bukan sekadar ucap. Kalau sekadar ucap, Masya Allah, orang munafik pun berucap juga. Baca syahadah juga. Sesungguhnya orang-orang yang qalu, mereka berkata, mengucapkan, Rabbunallah, Tuhan kami adalah Allah. Maknanya baca syahadah tu. Orang yang bersyahadah, asyhadu alla ilaha illallah, yang keluar depan mulutnya itu yakni apa yang diyakini dalam hati,
kemudian diterjemahkan melalui amalan nyata sesuai dengan apa yang diucapkan dan yang dikini. Itu Rabbunallah. Berapa lama ia melakukan seperti itu? Oh, sumastaqamu. Kemudian mereka istiqomah. Nah, ini syarat kedua. Istiqomah. Mula dia mengucapkannya, pegang pada itu esok, lusa, dan miskin ke kaya ke, jadi orang masa jadi orang kampung, orang bandar ke, jadi rakyat biasa ke, jadi pemimpin negara ke, tetap berpegang kepada la ilaha illallah. Dia tidak akan menjual belikan kalimah la ilaha illallah dengan apa saja bayaran. Dia rela kehilangan dalam hidup ini, dia kalau terpaksa rela kehilangan segala-galanya. Kehilangan pekerjaan ke, kehilangan jawatan ke, bahkan mungkin sakit sekalipun, janji jangan kehilangan la ilaha illallah. Itu namanya istiqomah. Mau sakit ke, mau sehat ke, solat jalan terus. Mau kaya kau miskin, sodakoh jalan terus. Itu istiqomah. Quran kata orang sedekah sarra' wa dharra'. Sedekah bukan karena kaya. Yalah kalau masa banyak duit, sedekahnya banyak. Masa rugi, sedekahnya sikit. Kan Allah tidak menetapkan mesti kadar sedekah seperti berapa, tapi mesti yunfikuna fis sarra' wa dharra'. Itu namanya istiqomah. Memuji Allah, mencintai Allah, meyakini Allah Maha Adil, bukan hanya semasa apa yang dihajatkan dikabulkan oleh Allah. Sahaja. Sebaliknya, ketika Allah tak kabulkan hajatnya, tak berikan apa yang diminta, ditimpakan sesuatu yang dia tak suka, contoh sakit, dia tetap memuji Allah, dia tetap meyakini Allah Maha Adil. Cintanya pada Allah tidak akan surut. Keyakinannya pada Allah bahwa Allah itu Maha Pengasih, Maha Penyayang, tidak akan luntur. Walaupun hidupnya mengalami kesusahan, doa oleh Allah belum dikabulkan. Itu namanya istiqomah. Bukan hanya meyakini, merasai Allah Maha Adil, Maha Pengasih, karena apa yang diminta Allah kabulkan. Wah, Allah Maha Sayang. Aku minta dikabulkan, doa aku dikabulkan. Allah tidak bagi aku sehat. Mana Allah sayang. Begitu bagi sakit, mengeluh. Ya Allah, kenapa engkau dah tak sayang aku? Itu bukan orang mukmin yang istiqomah. Ia mencintai Allah karena ada apa-apanya. Dia yakin memuji Allah karena ada udang. Buktinya ketika Allah timpakan dia musibah, kurang memujinya, bahkan sudah mulai suudzon. Tengok, bila kita sudah la ilaha illallah, kemudian kita istiqomah, rela melakukan apa saja bagi menyelamatkan la ilaha illallahnya, seumpama Bilal ketika disiksa tetap la ilaha illallah, seumpama bekas ahli sihir Fir'aun yang diberi pilihan mati ataupun hidup, mereka memilih mati semata-mata karena mempertahankan la ilaha yang baru diucapkan depan Musa. Itu namanya istiqomah. Nah, orang seperti ini, apa ganjarannya kata Allah? Ini sebab ya, ini awalnya menjadi asbab. Apa akibatnya? Akibatnya, dia akan dapat ganjar dari Allah. Fatanazzalu alaihimul malaikah. Allahu Akbar. Malaikat yang Allah saja maha mengetahui jumlahnya berapa. So, malaikat itu jamaah. Tatanazzalu turun alaihim, menemui, menjumpai mereka. Tanda tatanazzalu gunakan fi'il mudhari. Bila mudhari mana membawa mana istimroriyah wa tajaddud. Turun, hari malaikat jumpa dia, ada jumpa dia. Orang sebenarnya akan lebih sering menerima tetamu daripada malaikat.
Jadi yang berkunjung kepadanya, yang menemui dirinya, yang membisikkan kepada dalam jiwanya, yang mengawal hidupnya, bukan lagi iblis dan setan. Yang mengawal, yang membisikkan menemanya para malaikat. Dan malaikat ini datang disuruh oleh Allah ini bukan suka-suka. Tapi ada oleh-oleh. Ada buah tangan. Ada hadiah yang dibawa. Apa hadiah yang dibawa oleh malaikat yang selalu berkunjung bertamu kepada orang ini? Atas perintah Allah. Satu, alla takhafu. Tuan-tuan yang beriman dan istiqomah ini, dalam keadaan pun Tuhan tetap menyembah Allah. Tuhan tetap meyakini Allah Maha Adil. Tuhan tidak mengeluh dengan ujian Allah. Tuhan tidak memberontak, menolak qada Allah. Tuhan tetap mensyukuri nikmat Allah sekecil apapun. Tuhan tak perlu takut. La takhafu. Orang ini sudah dibebaskan oleh Allah daripada rasa khauf. Bila khauf tak ada, maknanya hatinya tenang dan tentram. Mutmainnah. Yang kedua, wala tahzanu. Tuhan jangan sedih. Tuhan tak patut sedih. Apa yang Tuhan sedihkan? Jika Tuhan melihat dunia Tuhan, kehidupan masa silam yang Tuhan nak tinggalkan, rumah yang Tuhan nak tinggalkan, anak yang Tuhan nak tinggalkan, perniagaan yang Tuhan nak tinggalkan, Tuhan jangan sedih, Allah akan menjaga mereka. Sebagaimana tidak sedihnya, hilangnya rasa kesedihan seorang yang soleh, yang istiqomah, ketika nak meninggal, anak-anaknya masih kecil, yatim, anak yatim. Nak diserahkan hartanya kepada anaknya, anak belum mampu menguruskannya. Nak diserahkan harta pada jirannya, minta maaf, jirannya semuanya penipu, penyangak. Macam mana ni? Harta ini untuk anak aku. Tapi aku nak serahkan dia, dia belum mampu mengurus. Nak serahkan pada jiran, jiran semua tak boleh percaya. Kan sedih kan? Karena dia orang yang mukmin dan istiqomah, ditanam. Harta itu ditanamnya sekarang. Gali lubang, ditanam, dibuatkan dinding di atasnya, tembok. Anak tadi beritahu, tapi hanya diserahkan pada Allah. Ya Allah, aku yakin ya Allah. Kesejahteraan anakku, kepentingan anakku yang yatim ini, aku serahkan penjagaan pada Allah. Allah terima doanya. Dia mati, tenang. Anak belum dewasa, dinding yang menjadi penutup lubang, nutupi harta tadi, sudah nak roboh. Bila roboh, nanti ya, nampaklah tu harta karun akan jadi kenduri lah oleh penduduk kampung itu. Karena Allah sudah memberi jaminan jangan sedih tinggalkan anak yatim walaupun kamu meninggalkan mereka. Allah janji dan Allah tunaikan janjinya. Diutusnya Khidir kan? Khadir atau Khidir datang ke kampung itu. Buat semula dinding. Musa tak tahu. Dua dinding terus pergi. Musa kata, macam mana ni? Penat-penat buatkan dinding tembok tak minta upah. Wah, penduduk kampung ni semua jahat. Minta air pun tak bagi. Kan ada surah Al-Kahfi. Ada rasa sedih bagi si orang tua yang soleh. Hilang karena dijamin. Penjagaan Allah kepada anaknya itu lebih dahsyat daripada penjagaan orang tuanya pada anaknya. Hilang rasa sedih. Malaikat tak payah sedihlah tinggalkan anak. Tenang jumpa Allah. Habis macam mana nanti masa depanku? Nanti di akhirat macam mana, di alam kubur macam mana, sirat macam mana, hisab macam mana. Malaikat kata, jangan takut. Jangan takut. Nasib masa depanmu, Allah telah beri tetapkan pada kamu. Rumahmu di sana jauh lebih baik daripada rumah yang kamu tinggalkan.
Nasibmu akan datang jauh lebih bahagia daripada yang lepas. Kehidupanmu lebih senang daripada yang dulu. Kawan kamu lebih... Rasa takut tak ada melihat menghadapi masa depan. Rasa sedih tak ada melihat masa silam. Khaufun la khaufun alaihim wa lahum yahzanun. Dua tidak ada. Bila sudah tidak ada, beritahu tak cukup dengan itu, ada kabar yang ketiga. Wa absyiru bil jannah. Tuan-tuan ini malah berhak bergembira. Bergembira tuan-tuan dengan surga yang Allah janjikan. Bagaimana mungkin Tuan takut? Tuan itu sudah dijanjikan masuk surga. Bagaimana Tuan sedih karena nak meninggalkan banglo yang ditinggal, sedangkan di sana ada surga. Bagaimana Tuan takut menghadapi masa depan yang lebih bahagia? Pertanyaannya, bila malaikat diutus oleh Allah membawa paling tak 3 berita ini, rasa takut tak ada. Sedih tak ada. Yang ada bergembira. Orang seperti itu, bukan itu namanya husnul khotimah. Pertanyaannya, adakah husnul khotimah ini Allah bagi begitu sahaja? Bahkan begitu tanpa amalan yang pernah dilakukan oleh orang. Tidak. Orang ini bermati-matian semasa hidup, ya sekalian. Rabbunallah sumastaqamu itu betul-betul diwujudkan, dinyatakan sejujur-jujurnya. Bukan sekadar doa penting, tetapi doa tidak disertai dengan perbuatan yang nyata, ya macam mana Allah nak kabulkan? Kalaulah orang tak masuk neraka, kalau seseorang itu tidak tersiram neraka hanya karena doa semata-mata, ya tak ada orang masuk neraka lah. Cukup waqina adzabannar, tak masuk neraka. Kalau orang boleh masuk surga hanya dengan doa, tak ada orang tak masuk surga. Wah, jannatan mabrar. Cukup, ya Allah, masuk ke surga, ya Allah. Kami tak nak masuk neraka. Ya, sudah. Tak payah beramal. Doa kita katalah, ya Allah, jauhkan kami dari neraka, katakanlah. Tapi minta maaf, ya Tubillah, amalan kita, amalan-amalan yang memberikan masuk neraka, maka yang dikabulkan oleh Allah berdasarkan amalan kita. Sebab itu disebut istaqamu. Rabbunallah sumastaqamu. Ringkas kata, su'ul khotimahkah, husnul khotimahkah, itu adalah balasan Allah. Itu adalah akibat. Sebabnya kita yang melakukannya. Ya sekalian, mudah-mudahan memberi manfaat, bisa menyampaikan. Kurang lebihnya dimaafkan. Insya Allah kita akan sambung pada kesempatan yang lain. Yang benar pada Allah juga, yang silap kelemahan diri sendiri. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu syaitani wal asy. Innal insana lafi khusr. Illa alladziina aamanu wa amilus shalihaat. Wa tawassaw bil haqq. Wa tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.